Keluhan sesak nafas, sesak dada atau batuk. Bisa diatasi dengan titik pijat berikut ini. Lakukan gerakan pijat di titik ini, maka nafas akan lega, sesak dada hilang, serta keluhan batuk berkurang. Lakukan pemijatan seperti ini selama 3-5 menit setiap hari. Lakukan pemijatan yang sama pada kaki kiri dan kaki kanan. Agar lebih nyaman saat pemijatan, Anda bisa menggunakan minyak zaitun atau lotion.